A jak spojrzy pan dzisiaj na wsparcie rodziny, którą dostał, był pan kiedyś tak samo dobry dla nich, jak oni byli dla pana w tej sytuacji? Bardzo dbałem o dzieci, o ich wykształcenie, o edukację. Yy, Mieli naukę szybkiego czytania, wyjeżdżaliśmy na wielotygodniowe czy miesięczne pobyty do Australii, do Chin, że poznawali świat. Mieli nauczycieli taekwondo, tenisa, matematyki, angielskiego. No. Zawsze się też interesowałem i umawiałem ich do różnych ciekawych osób, instytucji, żeby im pokazywali po prostu inny świat. Ale czy byłem ale z drugiej strony, no też ta rodzina mi się rozpadła, jedna, teraz druga, więc trudno powiedzieć, że jestem tutaj idealnym członkiem rodziny. Chociaż z drugiej strony teraz gdzieś przeczytałem, że średnia czasu małżeństwa w XVII, XVIII, XIX wieku to było 13 lat.